Man greatest decision is choosing a partner. The right one go give you peace, the wrong one go bring untimely death. Marry woman wey you fit trust, cause you go eat your wife food. She fit easily poison you. A man is always vulnerable around his wife, make you learn. Your wife no get all the information to harm you, so marry woman wey dey God fearing, one wey no go harm you when you make her vex. Na wife you go keep to take care of your home. Try marry decent one. Instead of marrying woman wey you love, marry the one wey love you. You go get health and wealth. I never ever see pastor dey cast out demon from rich man head. Abi demon no dey possess people wey get wealth? People wey prefer paying for miracle instead of working end up poor. Na poor people dey mostly full church if you check. You have to be wise to get rich. The poor are gullible-minded ones. That is why pastor can easily deceive the poor, extort money cause it's easier. They are gullible-minded. Instead of looking for a rich man, women, it's best you build with a responsible man with vision. Nowadays, no woman wan suffer, thinking all of them go marry man wey rich. Instead of gold digging, if you picture a wealthy man, join hand to build her future. If she no get your time, telling you she is busy, she no love you. No woman is too busy for a man she love. Be careful of how you invest on woman. Dem no dey love man. They are only loyal to their feelings. They can dump you anytime they feel they deserve more.